Pencil'den muadil olarak aldığım kalem geldi. Sadece açma tuşunu kullandım. Hemen bağlandı. Yani bilmiyorum. Güzel gibi. Korkuyorum da ya biraz şu an ekran koruyucum olmadığı için ekran çizilecek diye. Ama çalışıyor ve ucu da böyle çizecek gibi gelmedi şimdilik bana. Birazcık daha kullandıktan sonra detaylı videosunu paylaşmayı düşünüyorum kanalda. Kaleminde, tabletinde. Zaten tabletin çok bir şey yok da. Yani onu herkes biliyor. Kalemi biraz konuşuruz. Çünkü 270 ya da 300 lira gibi bir fiyatı vardı. Ben kuponla yanlış hatırlamıyorsam bakacağım. 223 TL'ye aldım. Neyse derse dönelim. Tabii dönebilirsek. Böyle bir şey mümkünse artık. Buraya yapışmasına daha çok şaşırdım bu arada kalemdense.